Si, bèrdat, nos a haña nos ta nesesario ku tin ku saka un komunikado, den sentido ku nos a bin ta konstatá den nos trabounan rutinario, kaminda bo ta bin tuma nota ku tin algun bedrijfnan ku no tin e aprobashon pa brandweer pa hasi servisio riba e brandblussernan, e aparato pa paga kandela. Anto nan ta pone bepaalde sticker riba nan, anto e stickernan aki tin bia ta wòrdu di shumel ku nan, ku bo no sa sigur ku bèrdat nan a risibí e service. Tin bia ta bòternan ku tin un sticker ku ta mustra ku nan ta di keur, pero tòg nan ta bòternan bashí òf ta bòternan ku tin un kontenido ku no ta kuadra. Anto e tipo di aktonan aki nos a bin ta tuma nota di dje. Anto p'esei nos di nan nos saka un komunikado sigur pa alertá e pueblo di Kòrsou riba e tipo di personanan ku tin bia por ta por aserká bo bisa bo, no, nos por hasi servisio riba brandblusser i ku no ta tur bedrijf por hasi esaki. P'esei nos a menshoná tambe kua ta e tres bedrijfnan ku tin un aprobashon pa brandweer, esta Safe, Agnesi, Katis òf Linda Gases. Un di e tres bedrijfnan aki por hasi e servisio i ongeacht ta kualke un di e bedrijfnan aki bo por hasi e servisio, netamente keda kòrda si ku semper bai bo tin ku keda mantené e servisio di e brandblusser, ke men maske ta un bia pa aña òf mínimo un bia pa aña mester service e blusser aki tambe pa netamente bo por garantisá ku si dado kaso algu sosodé bo por hasi uso di dje.